Abanywanyi bituye kigega co kuziganya no kugurana na Eden Microfinance bo mu ntara ya Rumonge baremeza ko umurindi w'ibikorwa bariko barakora wiyongereye kubw'ingurane bahawe na Eden Microfinance. Akarorero ni muri koperative y'abarimyi bo muri zone ya Kigwena basanzwe barimira mu matongo mu Gatakwa. Honorine Ndaruzaniye arongoye koperative twungurunani mu burimyi aremeza yuko Eden Microfinance yabafashije mu bitari bike mu bijanye n'uburimyi. Eden tuyizi neza cyane aho twahora tugenda gusaba ingurane tukaza gusaba ingurane tugasanga ya ngurane dusabye ntibikunda ko umurima waje ushobora kwera kandi bidakunda ko dusubirayo ngo tubabwire ati umurima ugeze aha twongere. Ariko Eden rero ahantu yadukuye ahantu tugiye kuyisaba yo ubwayo yaratwagukiye iratubwira neza ko tugenda tukarima kandi aho umuntu umurima uzobugeze ntahore asubirayo akavuga ikibazo afise kuwo murima kandi bakamwongera ayandi. Eden rero kuva twigiyemwo turabona akarusho kanini cyane aho umuntu yarima ahantu hato ubu yaguye. No kuri centre medical Giramahoro aho mu ntara ya Rumonge bavuga ko ingurane baronkejwe na Eden Microfinance yabafashije kwagura aho bakirira abagwayi. Ivuriro ryacu twahuriye ngaha mu Rumonge bazanye adresse yabo aha ku isoko nkuru ya Rumonge, hanyuma turumva imigambi bafitiye abadandaza bene igihugu mu bintu bitandukanye, haba mu by'amagara y'abantu canke ubworozi, uburimyi n'ibindi. Natwe turabanguka rero turagenda turabaza, hanyuma turuguruzayo aya makonti. Hanyuma ku bakozi batari bafise izindi nshingano ahandi nabo nyene bumvise imigambi meze neza, nabo nyene bamwe barashoboye kuja kuguruzaho konti bahembegwa. Baraduhaye dekuvere tugize ikibazo, harashaka kuba ikibazo tumaze imisi dufise ikibazo ca korera aha mu ntara, ariko natwe naho dukora ibyacu turashaka kugerageza ngene twitegura kugira ngo nk'uwo twakiresheje kumushira ahantu ha wenyene. Murabona aho turiko turavyubaka ngaha rero uburyo kubera bwari bwatubanye buto twarabituye baraduha icyo bita dekuvere ingurane ntoya kugira ngo tushobore guheza ivyo bikorwa mu ntumbero yo kwitegurira kurwanya ico kiza. Twe tuyiha agaciro nk'umupartenere wacu kumva baradufashije. N'abarimyi bakora ku giti cabo Eden Microfinance ngo ntitinya kubaronsa ingurane. Simbava imbere Jeruve umurimyi w'umuceri mu matongo mu Gatakwa aremeza ko umurima wiwe iyo ataba ingurane ya Eden Microfinance utawumeze nk'uko umeze ubu. Eden Microfinance ingene tuyizi neza kuko yafashe mu mugongo abarimyi kuva aho tuyumviye twasidukanye n'iyonka. Mu ncamake baradufashije ibitari bike, baraduha ingurane cyane n'amafaranga yo kuza gukoresha iyi mirima mubona, tugura intabire n'imiti yo gupompa. Ukuvuga Eden Microfinance ntawe reka kuyishima. Nukuvuga ko iyo tutaronka ingurane nkuko mubibona umurima ntubumeze nkuko uba warapapanye nabi, ariko kuva aho turonkeye izo ngurane twaciye dukora neza, baragize icyo bamara. Nukuvuga ko nitwaramuka twiyimbuye tuzoca dutangura gusubiza ingurane baduhaye. Mu buyobozi bw'ikigega co kuziganya no kugurana na Eden Microfinance barashima ko abanywanyi baronkeje ingurane bari ku kivi. Uno munsi twarabiye hamwe muri kino kiringo cyane imigambi iri mu burimyi n'ubworozi mu ntumbero yo kugwiza umwimbu. Uno munsi rero twari twaje hano kuri no mwonga wa Gatakwa hano muri zone ya Kigwena mu ntara ya Rumonge kugira ngo naho nyene tuhishikire kuko turafise abanywanyi benshi bakorera hano mu gisata c'uburimyi kugira ngo turabe uko umwimbu uzoba wifashe muri kino gihe, mugabo kandi turabe yuko abo twagiye duhereza ingurane by'ukuri bari ku kivi. Rero twasanze umwimbu ushimishije, turakenguruka ko abanywanyi twakoranye bari ku kivi, guco bikabafasha kwisununura cyane mu iterambere ry'ingo zabo, ariko kandi bigashigikira n'igihugu mu iterambere ry'igihugu. Rero nkuko nyene icubahiro yabishikirije muri wa mugambi wuko twifuza igihugu cy'u Burundi cifashe mu myaka ya 2040, mugabo kandi igihugu giteye imbere muri 2060,
birasaba rero yuko umwe wese akora igikorwa ciwe. Twebwe rero nka microfinance Eden turiko turakora cane dushigikira muri iki gisata cyo kugwiza umwimbu, kandi turabona yuko by'ukuri ibiharuro bishimishije.